pues logra sumergir al espectador en la percepción sensorial de Daredevil. Eso me encanta cuando está ahí escuchando a ver qué es lo que está pasando. Y luego cada golpe, respiración, movimientos que están trabajados con una precisión bastante notable y mejorando la inversión en la historia. Si os ha gustado esta parte del vídeo, pues ir al vídeo completo que veréis mucho más. Dar al enlace que tenéis aquí abajo y suscribiros al canal.